Hello mayam, ahanbada mayam punamakpu khurumjari ngasi khoi BP high oiba kangbujingi khoi control tawba ngamba adungumba drink amakhak mayamda khoi share tawjage khoi haiba drink si haiba polam singse hapaga semjagadoribani mataw kharamna semage habado mayam yengminasi sina haiku ahum gajar ani amakhatang hapasu yai adagi sing machet ama adagi beetroot ama apple ama aduga khoi gajar hapise gajar siam phaiko khoida khoi heart ta amadi weight loss hoibada kanahanba aduga khoi calories se yamna yaudaba maram hoibana gi beetroot sisu khoi potassium zinc calcium adagi vitamins adagi sungba mayam yaubunina hakchangda yamna afabo oheli aduga mase aina haigadaba mayam beetroot se akhoi blood pressure low oiba kangbuda dine sungya yadre mase adugi matik khoi high oiba khaktagi ni aduga low dadi mase sijinaba yade aduga singsi sisu yamna kana hale singi kanaba yamkhre ado khoi khutsi jum hendi sangbaga khoi chap mana gare ando akhoi apple sisu khoi maku je khoroi aduga mathakta wax pakpa jingje khoina sumai loi kheto ni aina maya haiba pot mayam se aina 30 minutes loima ising da tingaga thamabani ko ada maku se sai maku stagi su vitamins mayam ama phangbanina adum khoi horen chummaga thakaduri banina ba dum hapani se loi sit nana phajana khetoga aina cube cube da horen takpa nungaina bagi mawong da kathachare sem su yam kana hali khoi fiber yam yaubani ne khoi blood pressure gon control tawba ngam hali ko apple sisu ada hekru sisu vitamin C yawe khoi gi kai haitare mitta su phahanba samda su anti aging khoi gi mai khui ni ka pakhat pado adum bada ka su yam phale khoi sem hapchale adagi khoi gi beetroot su hapsanjare beetroot hapaka khoi gi carrot adagi di amla haiku adagi sing loima hapani ko ada sing se aina ngasai haihodaba ma sing se yam kana le khoi hakchangda aduga masina kana base hena kana han base kaino hada nupi gi oina ko khoi gi per lakpa matam je khoi nupi per lakpa matam da khoi khara thengthana lakpa adagi di yam likna lakpa sumba matam da khoi sing je phajana khetpiraga sugai biraga khoi changang khangde da khara hena hapsan biba haitare adagi cha da tawroi haraga su ising asabada hapaga thakpa matamda khoi yam nungai hale aduni khoi ngasai gi mayam do loimak blend tawba loijare do ising khoi khara hapsanjarani yamna nangne duna aduga hapong khoi pamui ko se khara si pakpa si juaina adum ising khara hapaga adum tawjare tension jare haitare fataba natabani silang thokpa pamui ba da ina sidaida khoini chummi ba sa jumsi ai ki si khara pitkhre bako kitang chawba sajum leiragadi khoi kitang adaida drainer gumba kaigumba dungumba sida tawbiyo ado sisu ai lemna manghanjaroi friends mayam sina ai halwa haudoini angang jingi chini hapjallaga sangom khara hapjallaga adugi matik hawe sisu adu masi nungti thakadaba natte ko khoi week amagi manungda amukhak thaaga loire ada sijina khoi BP maintenance tawhali ko mayam friends try tawbiyo ada aroi bada mayam bu khoirum jari